Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuv yuav rov qab los tham ib qho xov xwm rau nej sawv daws tau mloog dua. Qhov xov xwm hnub no kuv yuav muab tshaj tawm tag nrho cov teb chaws uas tau mob tus phab nyaj los yog hais tias tus kab mob Covid rau nej sawv daws tau mloog. Muaj cov teb chaws mob tus kab mob Covid no yog tag nrho li ntawm 219 lub teb chaws. Yog li ntawd kuv yuav muab tham ib lub ua ntu zus rau nej sawv daws tau mloog. Tiam sis yog tias yuav muab tham kom tag nrho li ntawm 219 lub teb chaws no nws yuav yog ib qho nyuaj thiab yog ib qho sib sij hawm ntev heev li. Li ntawd kuv yuav los muab cov teb chaws uas muaj tus kab mob ntau tshaj plaws rau nej pub rau nej sawv daws tau mloog ua ke yom. Kuv yuav muab hais lub thib ib mus txog rau lub thib 10 na, nyob tag nrho rau hauv lub ntiaj teb no na. Tom qab uas kuv hais txog rau qhov cov kab mob nyob rau ntawm txhua txhua lub teb chaws ntawm no tag lawm, kuv mam li coj nej los tham thiab paub txog rau ntawm qhov hnub tim 26 lub 4 hlis xyoo 2021 no, seb muaj tib neeg mob coob npaum li cas ntxiv thiab yom. Yog li ntawd soj qab mloog ib pliag sai sai tom ntej no. Li ntawd lub sij hawm tam sim no tus kab mob Covid ntawm no muaj mus thoob plaws lub ntiaj teb no yom. Cov neeg mob tus phab nyaj ntawm no tag nrho nyob rau tam sim no yog 147,746,676 leej. Uas tau tag sim neej mus lawm muaj li ntawm 3,122,775 leeg yom. Yog li ntawd kuj pom tau tias nws kuj yog ib qho teeb meem uas loj kawg nkaus li thiab tib neeg los kuj tuag coob lawm kawg nkaus li na. Yog li ntawd kuv yuav los muab tham cov teb chaws uas tau mob tus kab mob ntawm no coob li ntawm an dab thib ib txog an dab thib 10 yom. Soj qab mloog zoo kuv yuav los tham qhia rau nej sawv daws tau paub. Lub teb chaws uas mob coob tshaj plaws an dab thib ib ntawm no yog teb chaws Africa. Muaj neeg mob tag nrho li ntawm 3,824,389 leeg, coob kawg nkaus li. Cov neeg uas mob nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no tseem coob tshaj peb cov tib neeg nyob rau hauv teb chaws Nplog no lawm na. Yog li ntawd lub teb chaws muaj kab mob coob thib ob ntawm no kuj yog lub teb chaws India. Muaj cov kab mob tag nrho yog 17,306,300 leeg, kuj mob coob kawg nkaus li lawm thiab lub teb chaws ntawm no. Yog li ntawd lub teb chaws thib peb ntawm no yog lub teb chaws Brazil. Muaj cov neeg mob tus kab mob ntawm no tag nrho li ntawm 14,340,787 leej, kuj yog ib qho uas coob kawg nkaus li thiab. Lub teb chaws thib plaub ntawm no yog lub teb chaws Flas, nws muaj cov neeg mob tag nrho li ntawm 5,498,044 leeg. Muab hais txog rau lub thib tsib ntawm no kuj yog lub teb chaws Lav Xias, muaj li ntawm 4,762,569 leeg, coob kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd lub thib rau ntawm no yog lub teb chaws Toj Kij, muaj neeg mob tag nrho yog lawm 4,629,969 leeg thiab. Los txog rau lub thib xya ntawm no kuj yog lub teb chaws Askiv, muaj cov neeg mob tag nrho li ntawm 4,40882 leeg. Lub thib yim ntawm no kuj yog lub teb chaws Italy, muaj neeg mob li ntawm 3,962,674 leeg. Lub thib cuaj ntawm no yog lub teb chaws Espain, muaj neeg mob tag nrho li ntawm 3,468,617 leej. Lub thib 10 ntawm no yog lub teb chaws Yelamas, muaj neeg mob tag nrho li ntawm 3,298,201 leeg. Ntawd cov kuv tau hais los tag saum no yog cov teb chaws uas mob tus kab mob Covid uas muaj mob coob la dab ib txog rau la dab 10 kuv twb tau muab los hais tas li saum toj no lawm. Yog li ntawd txuas ntxiv ntawm no kuv ho yuav los muab hais cov nyob rau, yuav hais cov muaj tiv kab mob nyob rau sab Axias los yog tias sab teb chaws Los Tsuas nyob rau peb sab ntawm no. Cov teb chaws ntawm no muaj tag nrho li ntawm 10 lub, yog li ntawd kuv mam li los muab tham ib lub zuj zus. Kuv mam li los muab tham ua ib lub zuj zus rau nej sawv daws tau paub mus ntxiv thiab, yog li ntawd soj qab mloog tau. Nyob rau sab Axias, cov lub teb chaws mob coob tshaj plaws yog Indonesia, cov neeg mob tag nrho li ntawm 1,641,194 leej. Thib ob ntawm no yog lub teb chaws Philippines, muaj cov neeg mob tag nrho li ntawm 997,523 leej. Lub teb chaws thib peb ntawm no yog lub teb chaws Malaysia, muaj cov neeg mob tag nrho li ntawm 392,942 leej. Lub thib plaub ntawm no yog lub teb chaws Myanmar, muaj cov neeg mob tag nrho li ntawm 142,712 leej. Lub thib tsib ntawm no yog lub teb chaws Singapore, muaj neeg mob tag nrho li ntawm 61,006 leej. Lub thib rau ntawm no yog lub teb chaws Thaib, muaj cov neeg mob tag nrho li ntawm 55,460 leej. Thib xya ntawm no yog lub teb chaws Kapucias muaj neeg mob tag nrho li ntawm 9,975 leeg. Lub thib yim ntawm no yog lub teb chaws Nyab Laj los yog tias teb chaws Viaj Nam, muaj cov neeg mob tag nrho li ntawm 2,843 leeg. Lub thib cuaj ntawm no yog lub teb chaws Nplog los yog tias lub teb chaws Los Tsuas, muaj cov neeg mob tag nrho li ntawm 323 leeg. Lub thib kawg ntawm no yog lub teb chaws Nplunais, muaj cov neeg mob tag nrho li ntawm 223 leeg. Yog li ntawd qhov kuv hais tas los ntawd yog kuv hais tag nrho nyob rau ntawm thua loj los yog tias txhua txhua lub teb chaws uas kuv tau muab los hais cov teb chaws uas muaj cov kab mob ntau thiab kab mob coob tshaj plaws nyob rau saud lawm. Yog li ntawd tam sim no kuv ho yuav los muab tham txog rau hnub tim 26 lub 4 hlis ntuj xyoo 2021 ntawm no nyob rau ntawm lub teb chaws Nplog no seb muaj cov neeg mob kab mob coob npaum li cas ntxiv thiab. Li ntawd nej soj qab mloog thiab soj qab saib txuas mus ntxiv kuv mam li muab tham qhia pub rau nej sawv daws tau mloog. Nyob rau hnub tim 26 lub 4 hlis ntuj xyoo 2021 no tau muaj cov neeg tuaj kuaj kab mob tag nrho yog li ntawm 2,682 leeg. Qhov uas tau kuaj ntsib cov tus kab mob no yog tag nrho li ntawm 113 leeg nyob rau hnub tim 26 lub 4 hlis ntuj xyoo 2021 no. Tau muaj cov neeg mob coob tshaj qub lawm thiab muaj li ntawm 113 leeg ntxiv. Mob coob tshaj plaws nyob rau ntawm hnub no yog lub khuem Cas Pas Xas muaj tib neeg mob tag nrho li ntawm 54 leeg. Nab Qhos Vias Cas yog 31 leeg, Xab Vas Nab Khej yog 13 leeg, Poj Kaub yog xya leeg, Ub Dus Xais yog ob leeg, Phooj Xas Lis yog ob leeg, Xes Koos yog ib leeg, Vias Cas yog ib leeg, Luam Phab Npas yog ib leeg, Xais Nyab Npus Lis yog ib leeg. Yog li ntawd los txog rau hnub no los yog tias lub tim 26 lub 4 hlis ntuj xyoo 2021 no tau muaj cov tib neeg mob tus kab mob no tag nrho yog li ntawm 436 leej. Hais txog rau cov neeg tuag uas mob tus kab mob no nyob rau ntawm lub teb chaws Nplog no kuj yog tseem tsis tau muaj thiab. Tau muaj cov kho zoo los lawm yog li ntawm 49 leeg. Yog li ntawd kuv yuav los muab hais rau raws li cov khuem los yog tias cov xeev uas muaj kab mob. Yog li ntawd lub khuem uas muaj kab mob coob tshaj plaws yog lub khuem Nab Qhos Vias Cas muaj tib neeg mob tag nrho li ntawm 271 leeg. Cov mob tshiab hnub tim 26 lub 4 hlis ntuj xyoo 2021 no yog muaj 31 leeg nyob rau Cas Pas Xas. Cov tib neeg mob nyob rau Cas Pas Xas mob tag nrho yog li ntawm 61 leeg. Cov uas tau muaj mob tshiab nyob rau hnub tim 26 lub 4 hlis ntuj xyoo 2021 no yog muaj li ntawm 54 leeg. Nyob rau lub khuem Xab Vas Nab Khej mob tag nrho yog 18 leej. Cov tshiab nyob rau hnub tim 26 no yog li ntawm 13 leeg. Lub xeev Npauj Kaub mob tag nrho yog li ntawm 13 leeg. Cov tau mob tshiab nyob rau hnub tim 26 lub 4 hlis ntuj xyoo 2021 no yog xya leej. Khuem Xas Las Vas muaj cov tib neeg mob tus kab mob ntawm no tag nrho li ntawm rau leej. Hais txog rau qhov cov tib neeg mob tshiab rau hnub tim 26 ntawm no nyob rau khuem Xas Las Vas nws tsis muaj ntxiv lawm. Nyob rau lub xeev Ub Dus Xais mob tag nrho li ntawm ob leeg. Cov mob tshiab tam sim no yog ob leeg thiab. Nyob rau lub xeev Loos Nab Thas mob tag nrho yog li ntawm plaub leeg. Cov mob tshiab los kuj tsis muaj ntxiv thiab nyob rau hnub tim 26 lub 4 hlis ntuj xyoo 2021 no. Nyob rau ntawm lub xeev Loos Nab Thas no tsis muaj kab mob ntxiv lawm. Nyob rau ntawm lub xeev Vias Cas ntawm no muaj cov tib neeg mob tag nrho yog li ntawm plaub leeg, cov mob tshiab yog li ntawm ib leeg. Nyob li ntawm lub xeev Phoos Xas Lis yog cov mob tag nrho yog li ntawm ob leeg, cov mob tshiab yog li ntawm ob leeg thiab yog cov neeg mob tshiab nyob rau hnub tim 26 no tib yam nkaus. Nyob li ntawm lub xeev Luam Phab Npas muaj tag nrho cov neeg mob yog ib leeg, cov mob tshiab nws kuj yog ib leeg thiab xwb. Xeev Luam Phab Npas nyuam qhuav mob yog hnub tim 26 no thiab xwb. Xeev Xais Nyab Npus Lis nws mob tag nrho yog ib leeg, cov mob tshiab tam sim no yog ib leeg. Xeev Xais Nyab Npus Lis los nyuam qhuav mob no thiab xwb na. Lub xeev Npauj Kaub mob tag nrho li ntawm ib leeg, mob tshiab nws kuj yog tib leeg thiab, nyuam qhuav cov khuam ib co ntawm no yog cov nyuam qhuav pib mob nyob rau hnub ntawm no na. Lub xeev Npaus Lis Khas Xais mob yog ob leeg, mob tshiab yog tsis muaj lawm thiab. Lub xeev Npaus Lis Khas Xais no nws kuj yog tias muaj ob tug mob nkaus thiab xwb. Yog li ntawd lub xeev Khas Muaj ntawm no mob tag nrho yog ib leeg, cov mob tshiab los kuj tsis muaj ntxiv thiab. Yog li ntawd txuas ntxiv ntawm no mus kuv yuav los hais txog rau cov uas tib neeg nws tau hla kev mus los tag nrho nyob rau hnub tim 25 yog tias lub sij hawm dhau los li ntawm nag hmo lawm. Cov tib neeg uas nws tau dhau kev mus los los yog tias tau hla ciam teb mus los nyob rau ntawm lub teb chaws Nplog thiab nyob rau cov teb chaws uas nyob ob chij ob ncag nyob ze ntawm teb chaws Nplog no. Yog li ntawd nyob rau hnub tim 25 no kuj tau muaj tib neeg hla mus los mus rau txawv teb chaws thiab los txawv teb chaws los nyob rau sab Nplog no tag nrho li ntawm 2,397 leej. Cov tib neeg uas los ntawm lub teb chaws Thaib los rau ntawm lub teb chaws Nplog nyob rau hnub tim 25 ntawm no kuj yog muaj tag nrho li ntawm 1097 leej, yog ib qho uas coob kawg nkaus li thiab. Cov tau los rau sab Suav los rau sab Nplog ntawm no muaj tag nrho li ntawm 32 leeg. Cov uas tib neeg uas tau los rau sab Nyab Laj teb los rau sab Nplog teb no muaj tag nrho li ntawm 1192 leeg, yog ib qho uas coob kawg nkaus li. Cov tau los txawv teb chaws los nres rau ntawm lub xab nam npis Vaj Tais muaj tag nrho li ntawm 76 leej. Txhua txhua tus tib neeg uas tau los no lawv kuj tau coj mus kuaj kuj tsis muaj thiab kuj tsis ntsib cov uas mob tus kab mob ntawm no, tiam sis mas txawm lawv kuaj tsis ntsib thiab kuaj tsis mob los lawv yuav tsum tau coj mus cam kav los yog tias xaj kav kab li ntawm 14 hnub, yog tias tom qab tsis muaj dab tsi lawm lawv mam li tso nyias mus nyias tsev tau. Yog li ntawd hnub no kuv kuj muab tau ib qho xov xwm me me li no coj los tham pub rau nej sawv daws tau mloog thiab xwb. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.